has done what we waited for. It has come to pass. See what the Lord has done. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for, it has come to pass. See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done, Jesus? What we waited for, come to pass. Right. Molweni kunika abantu bam ithemba sihleli ku part baniko nje siku 29. Yes, siku 29 siyaqhubha ke urhulumente asimanga siyaqhubha asimanga abantu benkosi masiligqibezele elibali lam ndilivale ibali elidibene nala family. Namhlanje ndihleli nje kula family straight futhi ndiyayazi bazawuthetha futhi ke bazawubona ba mabenze njani. Bazabona ba mabenze njani ngoba nabo ngoku babedla imali yami babetshomo sibapha izinhlizweni zabo banizaboma ndenze njani noba nemali noba ninayo ufuna ndibenayo ufuna ndiyikhangele no more obobubhanqa obo ndiphumile apho kulo kona. Yes, ndithe ke xa bendisiza ndiyabona unango Mrs S. Hello. Unjani ke Mrs S? Ndakugqibela kudala. Ndiyadlala ndigqibela kudala nto ndithetha nawe every day. Welcome Mrs S. Ke ndisifanele ke guys itwini apha kule nto kuleonika abantu bam ithemba. Yey, azange ndimbone umuntu esifana almost ngento zonke. Yamazi utwatse ngutwatse. Ingqondo zethu zicinga ntonye. Sesithetha conversations nje ziyahlangana ukukhula kwethu nje sisiphithiphithi ukanti uThixo wayelungisa into xesha eli nguMrs S ke lowo ke bethunana nguthuli ke igama lakhe elona gama lakhe nguthuliswa. Yes, but ke apha ke ku TikTok uzibiza Mrs S. Ndizifumanele usister ke guys njengoba ndingena sister nje mna lakhe ndizelwe naye waswele kaMasolonda ndizelwe naye lo ndithe wayehlupha. uThixo uvele wandinika umuntu ofana nqwa nam sithethe language enye xa sikhonza siyakhonza xa sithandaza siyathandaza xa sithethe ubhanqa sihleke siqikileke futhi ningahleka nife ke asikakabonani ebusweni but indlela esiclose ngayo ningancama. Indaba esesizincokola zinkulu kakhulu ziyoyikeka. Yeah, masidluleni ke apho. Welcome ke Mrs S. Ndiyavuya ukukubona. Ndithi ke abantu benkosi ndithe mna mos ndayifunqula inyama yam ndemkanayo ndayopata kwamnandi ndalibala yonke lonto ndazixeba ndikhathithize ngalamini nobubhanqa bale family indihluphayo. Andizokwazi ukungonwabi ngokumama sefile. It's enough la 25 years ndongcungcutheka ngayo no more. Uthi ke unontsikelelo kodwa Thixo yandinceda kuba andibonanga seyidlule untsikelelo uxolo. Uthi uvuyo I like it when you ja when it yeah. Ndithi ke abantu benkosi kwasaka ngokwekuseni yazi moske imingcobo yabantu bamnyama kuba khona la ngomso kuya kuhlalwa eza meetings phana. Ke ngoku ndabe ndiqonda ba izolo bendimke andimkanga ndifokofile guys ndandifokofile umka kwam ngemini yomngcobo kamama umngcobo endimka phakathi kuwo ongazange ugqitywe kuba ndonele ngabantu bakowabo. Ndonela ngabantu bakowabo abafuna ukundikhwela entloko ngoba bendingasakhweleki sendikhwelwe enough no more ndagqiba ngalamini yomngcwabo kamama ndathi no more. Yes, so ndathi ke ngoku wabe endifonele ke omnye udaba wam ba mntanam ndiyakucela ungahambi uhambe uyotshona eKapa okanye eUK. Ungafikanga kaloku kwenziwe lo msebenzi wokugqibela nguwena msebenzi obaleke ngamandla lo kufuneka kube khona. Uthi unontsikelelo kodwa uThixo uyandinceda
ndinebhizinesi yam ikhula yonke imihla. Amen. Masimbonge uThixo nontsikelelo uThixo ekunceda. So sukulibiza again la gama loba wena ungumntana weshwa njalo njalo zonke ezazinto. Xa ubona uba umuntu yakusokolisa ebomini bakho okanye uza neengxaki ebomini bakho ube wena ungumntana ozizamelayo ozenzela izinto ezirayithi ngobomi bakho, yeyi mfokofise, makakhawuleza fokofe lo muntu lowo. Ya? Ukuze uphumle, fokofisa into kaThixo uphile ubomi bakho ngenceba nontsikelelo. Igama lakho kamnandi ungunontsikelelo wena. So awuzokwazi uba ngunomashwa ukudalwe wangunontsikelelo, ayizolunga. Uyahleka uMrs S. Hleka Mrs S, ziyahlekisa kaloku izinto ziphinde zililise mntakabawo. Masizamkele zonke. Itshilo mos iBhayibhile uba asiyikwa asizawuthini na kaloku uba samkele okuhle kodwa. Uyahleka uMrs S, akahleki yaqikileka this time. Ndiyamazi kanti ndiyambona xa esehleka phaa kwi-VN zam ehleka iqikileka phaa. Yeah, so bethuna ithi iBhayibhile asizokwazi ukwamkela okuhle kodwa. Ithi masibe willing kaloku nokwamkela nokukubi. Ewe, ngoba kaloku zonke ezi zinto zidaliwe. Ewe, qha funeka sibe nendlela ke ngokuyozikhupha kwezi zimbi. Mna ke andizofakwa ngumuntu engxakini yobubi. Engxakini funeka ndizifake ngokwam. Uyabo? Ndizifake ngokwam ndingafakwa ngumuntu. Aba bantu befamily ke bona kabonqeni ukukufaka engxakini ube senyuleni udade ufakwa yifamily. Wese xa imali phakathi. Oh, mali. Ya, ndabakhupha ke kweyami impokotho ke mna ke kanjalo. Sahamba ke sayofika phana ke ekhaya udaba yomusa utshilo ndithi utshilo ba yiza ke ntombi kuyanyanzeleka kube khona kulo umsebenzi ke ngokugqibela ngoba ufuna kube lapha. Ndaqonda ke ntombi swallow your pride, awunozosuke all the way from UK uzozilandela amasho apha ke ngoku ube wena ungulo uthwele lo mama for 25 years nabantwana bakhe uzothi ngelast minute ucwathukiswa ngabantu to a point yobafuneka uvele uthathe ibheki zakho ubuyele back eUK ushiye yonke lento ingagqitywanga. Ndazicenga ke guys, ndayiqhuba imoto yam ndaphinda ndabuyela back phana kulamncwabo. Ndeza ke ngoku ndivathe ingonyama apha ebusweni bam ndiqonda andinaxesha lamntu noba ungandibulisa ama ungandibulisa xesha laloo nto. Ndafika futhi ndayozihlalela phaa phandle ndachopa phaa. Ndazikhumbula ngoku ndandiyinkwenkwana phaa ekhaya ndino 10 years. Ewe ndingafithi kwabanye abantwana ndihambe ndiyozihlalela ndedwa phaa. Ndakhumbula ezam mini ndathi good ndiyababona bayaphithizela apha kule family benza yonke lento bayapheka bayathini. Akho mntu ndibuzayo uba wemka ntombizolo wamkiswa yintoni kuye kwathini. Ndathi good hlalani ninjalo ningandibuzi thulana ndisenaxesha laloo nto yenu. Ndayozichophela phaa kulaa ndawo ndandiqhela uchopa kuyo ngoku ndandisengumntana ndinobukhwenkwe engqondweni. Bavuka ubukhwenkwe bama ngenyawo. Ndathi good andizophinda ndiqhelwe ngaba bantu. Sobe baphinde bandiqhele aba bantu. Iphela namhlanje, phela izolo phofu namhlanje ndizoyiayina lento uba iphelile. Mabaphume ewalethini yam bonke, mabaphume bakhawulezisa. Ndizababhlokha futhi umkakwam abanye abandingeka ababhlokhi basaseleyo. Ndizabajonga one by one bangomphi okufuneka bekhona elifini yam, ngomphi ufuneka angabikho. Khatha zonke ezazinto phakde abaloncedo nganto kakade. Bandifakele ingxaki qha engqondweni. Ngxaki bandiphathele ingxaki engqondweni. Ndiyazipixela mosina oku ndandizipixela ndina 13 ndiyazipixela. Mandiqhubeke ke ndizipixela akho ndibitheni. Ndatsho ngalamini. Ya. Baphithizela bayenza yonke lanto yabo bagqiba basibiza ke ngokwathi makungenwe endlini. Akho mntu ndithethisayo ngoba lo ndivathe ingonyama apha ebusweni na ke ngoxa ndingasafuna ndisafuni mina. Ngeke undiqale futhi naxa ngingasafuna ndifunda kuphambanele fast. Yavuka ke ngoku ingonyama yema ngemwesi ngalamini. Ndandilinde uzandiqala ndizamkhawulezisa. Bandiyeka bonke babehambela kudile kunam. Wathiwa makuziwe kuhlalwe phansi kuziwe ke kweza meetings nezaziyo uyaqhuba ke i-meeting. Wathi uanti wam lo ebefuna imali yokuhamba abuyele eKapa akazihoya inyembezi zam zixixezayo akandibuzi bandililela ntoni qha wazokhongozela afuna imali. Waphakama wathetha ke ba imali esebenzileyo yathini. Xa ndivuba ubalisa ngemali esebenzileyo kusebenze lena uyamakasingcwabane wakamama ukhohliwe mina ngale endiyithathileyo yepolisi zam endihambe ndayothenga ngayo ndabuya imoto intsitsitheke xa wena kuphefumula isindwa imoto. Wayilibala kayibala phana wabala only lena yakamama. Ngeke lamncwabo ngawuzange wenzeke kuba ngendlela eright kuzibe khona zonke izinto kwalo ndulo ndantantiswa mina ndifunwa le ndifuna le. Hayi mina ndangathi andikho exist. Kwathulwa ngam kwabalwa le imali ibalwayo. Ndabe ndiqonda ba wow ayikho kwale mali neyibalayo. Kwathiwa ke ngoku apha ku family ke ngoku mabaphakama abantu bathethe ndabe ndiqonda ba ndiyaduduzela esitulweni. Ndiredi ndifuna ukubhodla yonke lento ingaphakathi kwam zayibhodla namhlanje and zayibhodla namhlanje and it's the end of it. Ngeke ndiphinde ndibhodla again.
Ndizawubhodlela nezamini umama naye bendihlukumeza iphelela la wonke lo mhlukumeza ngalamini. Then obrother bam kwathi makuphakanywe kuthethwe. Ewe abafuna ukuthetha bananto ukuthetha bazothethana vele. Ndaphakama ke ngoku mna ndiredi mos ndigcwele ndithe ndaphakama. Before ndiphakame konje bathe xa bethetha lento yabo bayithethayo xa begqiba uthetha kwathiwa apha kufuneka kube khona umuntu ozawuhoya lo mzi. Ndaqonda konakele sakhe sive ngubani lo muntu ozawuhoya lo mzi. Bayicacisa bathi hayi ityala hey aba bantu iwela kuMessi. uMessi kaloku nguye intombi kaMatholi eseyikhona endala, so nguye ufuneka agade lo mntana. Ndiqonda ngaphakathi bathi naba bantu mna funeka ndibuye all the way ndibuye ndizohlala ndigade izindlu zakamakhulu. Ndidibana phi nalo mzi mna? Ndidibana phi? Ndakhuliselwa qha phaa wayengumzi wami lowa ndizohoya umzi kwenza wenzani lo ubangwayo uba mhlawumbi ibingumzi onengqondo mhlawumbi bengingaconsiderish uba mandiwubambe bekusekhaya phaa. Lo umzi sendiwukhesile mna ndawugqiba ndawukhesa laa mzi ndathi uwe laa mzi kwenze ba ndibabone bazathi xa bethetha bathetha ngantoni na. Ndithe mna uThixo wandinika amagunya ngalo wam umlomo mandithethe kwenzeke. Right. Bazithetha yonke isistory sabo kwaphakama mna ke ngoku ndabaxelela ke ngoku le nto yayilapha engqondweni yami igcwele thiqo. Okokuqala ndaba lukorektha kulo mcimbi wale mali kuthethwa ngayo. Ewe ngoba lokhu uanti wam sethetha ngalo mcimbi wale mali ethetha only ngalafuna uthetha ngayo engandibali nondibala mna mntu ocontribute engaka yona imali. Ngoba kaloku unomsindo labakhe ndimnikele beyifuna ngezolo. Ndinixela ngefamily zethu. Ndaphakama ke ngoku mna ndathi mamelani ke ngoku apha okwathiwa funeka kube khona umuntu ozawugcina ke ngoku elikhaya kuba ke ngoku mna ndingulo uhlala le e-UK. Naw ke ngoku lo muntu uzawuhlala apha kweli khaya funeka amane ethunyelelwa imali. Uthunyelelwa imali ngubani? Ndim. Never. Ndizikhathile mosithies now already kuba ubhanqa balomzi. Ndaphakama ndabanika le ndisenhlokweni yam ndabaxelela kuba mamelani apha. Number 1 imali le mna ndiyispendeyo apha ndinivanga ndiyicacisa mandinixelele uba imali endiyispende apha ndayibeka etafleni. Okwesibini mna andinanto endidibanisana lo mzi ngumzi kamakhulu lona kho sekhaya. Ndithi benimane nithi xa niva kamnandi ndabakhumbuza belibele xa ndibajongile balibele ndabakhumbuza ndathi nina kaloku oko nasakhula sincuncutheka thina nimane nisikhumbuza uba natya kowenu godukani. Ya ubrother wami uzigodusile ke ngoku akasekho fair enough. Mna nanto indidibanisana lo mzi nandizihlalela le nangoku bengingasekho ye-UK bendizihlalele eCape Town iminyaka bendiba nemizi yam phaa kwela Kapa ndihambe ndithutha nayelazi bali lam senilivile. Ngoku ndidibana phi nokuhlala emzini wakamakhulu? Ndidibana phi nokuthumela imali ndithumelela umuntu ozawuhlala emzini kamakhulu ngoba andinanto endidibanisana laa mzi. Ndazikhatha mosithies nakwa-already ngalamini kusoleka umama uthi uMaveni andisoyiki ndindodwa kumama wam. I wonder kuzoba njani bawo. Mhlawumbi ifamily yakho ayinachuku njengaleya yam. Mhlawumbi ifamily yakho ayiwathanda amafa njengaleya yam. Mhlawumbi uyawusinda. Mhlawumbi uyawusinda mafa. Now aba bantu babala ngelifa lale ndlu kanti babasabala ngoba bazawuphinda batyekwa kule mali yam. Mna ama send money every month. Hayibo umama usaphila. Anisatsho uba umama usaphila? So njengoba ndithe mna kule 25 years ndandincutheka ndimane ndifuna imali mandithumele noba nemali noba ndinayo afuneka ndiyikhangele guys ndifumane imali nditshilo kuni. Ngoku kuzawuthathwa umuntu ahlale kulo mzi agcine lo mzi kamakhulu. Lo mzi ke ngoku mane mna ndithumela imali mane ndibhatala lo mntu uzawuthiwa ulambile lo mntu uzawuthiwa uthenteni ndidibana phi nobubhanqa. Ndaphakama ke ndayikhatha yonke loo nto babeyithetha immediately. Ndathi no ningandibali I'm not part of it. Ndithe already ndandisendiyingonyama ndisiva kukhula ingonyama ngaphakathi kwam. Uthi uwethu ifamily ifamily yes ndaziva kunengonyama ndigcwele ubungonyama. Unice lo ndithetha ngaye already ke ngoku ndandimvuba uyacutheka already ke ngiphezu kwezinto ezindehleleyo zechomi nazo ecaleni nabo bonke obubutyobo basemhlabeni ndathi ndibukhatha ngalamini no more. Ndogqiba kwam ke ngoku ndathi ugqiba kwam uthetha ndababuza uba kwayicwaka endlini bajongana. Ndathi good jonganani qha mna kule plan yenu ningandibali nondibala I'm not part of it. Ndifundi nomntana mna futhi mna umntanam ongazange ayifumane ilove ephelele okanye ndimenzele izinto njengabanye abantwana benzelwa umntana only child umama wakhe bamenzele njengabanye abantwana because lona bendinememe yomama nabantwana bakhe funeka ndiqale ngabo ndigqibele ngam nomntanam. Ngoku sefile ufuna ndiphinde ndiqhubeke ndenze bobhanqa. Uthi uNandi
sisi wandithunuka sisi kungoku kusweleke umama last year kwathiwa after singcwabile akho sekhaya. Wow, zifamily zethu ezo guys. Andithethi buxoki mos apha, andithethi into zam. Naba bantu bayavela bava kabuhlungu zifamily zabo. Why ninjena abantu bandini bezifamily, utheni ninjena? Uthi uazwa oh man sihlukumezekile bethuna sicingelwa zifamily, ziqiniswa zifamily manyani yeah. Abantu bahlukumezekile niyava ke ngokuba andimndedwa. Nditshilo mos uba mna ndingiloko udla ngokudla kuzawuthwa mos mna ndisile ndikhupha amabibi efamily. Ndiyathi axesha lanto ndifunde ukuba ndedwa ndibe yifamily ndedwa bafuna ndibe yifamily ndedwa. Ndifunde ukuba ichomi ndedwa bafuna ndibe ichomi ndedwa, because kusebubhanxeni apha emhlabeni. You are blessed uba basekhona abakuthandayo. You are blessed into yoba kukhona abantu abareal ebomini bakho, because abantu banamhlanje bafuna uthatha. Ndithe bakutapa bakutape kuphele nyangawe. Nangu Mrs. esephakamisa izandla bakutape kuphele nyawe unyangawe ube dry stick bakuneke pha bagqibile ke ngawo. Uba uyilanto stockleke sibe besitya sona bafuna uqiniseke lapha elakhuni lakhona balahla pha kude ke ngiphelele ngawe ke ngibaphume kuwe. Uba usatsitsa baza kusenga mntanam until uzovula inqondo. Uthi uNandi phofu ndakhile sisi kungoku ndisebhedlele ndiyacinga akho umuntu ubuzayo ndinjani phofu usisi wow niyamva umntana abantu uNandi iphi ifamily kaNandi ngoku kutheni bangayombona umntana abantu baphi? Uthi ucingane usebenzile standing up for yourself mntase. I had to do it mntakwethu, ndiyiphile la mpilo ndithe kuwe 25 years of my life. Ndandithe usweleka kula mama ndizanyamezela ngoba ndibamba iBhayibhile bithini bekuyihlo nonyoko izimini ihlayo holulwe akho mama ngowakho tata bafe bonke ababantu. Uthi uSibs 2022 ndicontributor emncwabeni wefamily. Xa kubulelwa elami igama zange libulelwe kodwa yeah kaloku bandenza lonto nami mos bangandibuleli kodwa imali engaki enintsi iphume kum. Yo ababantu abaya uthini ukhoni uthi hayi usisi wam andiva ndisa uba selfish ndazifundisa uba selfish ngesiqu sam. And ba unoba selfish ngesiqu sakho uzawulimala apha kulo mhlaba. Baza kusenga ababantu balapha, bayasengana ababantu, whether family friends bayasengana ababantu. Ndithe ithi iBhayibhile ukunikela makungaphumi ngokunyanzelwa. Gqiba enhlizweni bufuna ukwenza njani na. Uba ndine 1000 rand ndifuna ukunika u10 rand yamkela u10 rand ngoba indlela endigqibe ngayo enhlizweni yam. So ndifuna ihalf ye1000 rand yam, ufuna i500 rand yam for ntoni? Imali yam le. Uthi uNandi sisi wandibuza uba imali zam zodliwa ngubani njengoba ndafelwa ngumntwana. Oh Nkosi yam Nandi, ingathi intombi ziyakudumela wena qala. Yazi siyakudumela ndawuthi ujonga. Uthi ukhanye hi sis sibandla andisokoli kanje ndonqena nobalisa. Yo Khanyi kuzawufuneka ke ntombi ubalisile. Balisa mhlawumbe ziyakunceda. Ukubalisa mhlawumbe kuyakunceda. Guys sidinga abantu abawilling ukumamela nabawilling ukunceda. uNandi uMrs S Nandi ukunikeza ihugs phandi yazibona. Strongs man Nandi strongs. Guys kuyadluleka kwezi zinto. Nansi into enzanixela yona kuyadluleka kwezi zinto. Oko kunodlula nomntana osetyenzwe for 25 years. Esetyenzwa macala ningasetyenzwa ngolamama oyiwanqa. Macala onke zendidumela. Ndinenhliziyo enhle ethambileyo eyamkela bonke ububhanqa. Never again. Yile ndihlisa kwa aba ke ngobahlelele ukuboleka imali yam oko bayayiboleka bayibuyisa bayethakatha uSatan. Ndiyabakhupha bona qala epokothweni yam fast kuphunywe epokothweni yam. Umuntu ozawufumana imali kum ngothe uThixo bless this one bless that one and ndithe kuni ndikwenza oko successfully every month ndine long list. Ndiyabablessa abantu bakaThixo ngesalary yam andinangxaki tu qha andifune umuntu othi ndiboleke imali yam, andifuni uyiboleka imali yam, phuma imalini yam. uMrs S uthi never mntase never again. Yes saniyiboleka imali yam, phumani kuyo. Ukuba uThixo ngeshwa akakalikhuphe lakho igama uba mandikucinge ndikublesse. Hayi mntakwethu unobuya ublesswa ngabanye nothi ndim. But mna every month ndiyayazi list yam indilindile and ayo yefamily eyi-1 andenzi ifamily eyi-1 apha iyarotate le nto kuyafika kuvela aba and I'm willing to do it successfully. Ngoba kaloku ukunikela ndiyakwazi, izwi ndiyalazi uba lithini. But hayi aba bahlelela ukuboleka benza ngamabomu odoti, bafuna nje ukukusebenza. Ndiyabazi
uwethu uthi ndim lo uselfish ngam ngoku ndisokola as young as I am. Yo swelekelwa ngumamam uzobona izinto ezi. Yes wethu kusemhlabeni ababa bogqiba bonke ke ngoku bakubaleke xa ungasenanto. Bakubaleka abantu basemhlabeni. Ukhale wedwa ungabi naso nesonka esi bangakho wantona ndaba nawe. But xa unezinto bonke bayananazela bayasondela kuwe bazenze ngathi bayakuthanda udoti bengakuthandi. Siyazazi nezo qha sithule. Yeah, uwethu uthi exactly 100%. Siyabazi odoti qha sithule. Bayasithanda basithandela imali abasithandela enye into. Ungathi kungaphela la mali already luphelile uthando. Abantu basemhlabeni yabo siyabazi sithule qha. Yeah. Mandidluleke abantu benkosi. Ndathi ke ngokugqiba kwami uthetha lento ndayithethayo ndabhodla ndaziva ba kuthe xibilili ndabuza uba niqibile uthetha ndifuna uhamba mina ngoku. Wathi uNandi wayithetha inyani kunzima sisi. Ewe nyani le funeka yaziwe inyani kaloku le program funeka sithethe inyani abasezithaca etafuleni sonele kugugusheka nezindaba sibe sithethi usweet ndithe usweet siphumile kuye. Sithetha le impilo ngalendlela ibubutyobo iyo ibubutyobo impilo ephilwa namhlanje. Yeah. Uthi uwethu if ungabona indawo endihlala kuyo sisi kubi kum thini ndacela uncedo kwi-family not even one person wandinceda. Why iphi ifamily kawethu iphi why bengamncedi mntana abantu bahleli phi engathi uwethu ephakama ngoku enezinto bazawunanazela babuye bonke. Ndizandibekela nje ngolo hlobo nizawunanazela nonke bantu bakulo wethu nibuye nimfuna apha uwethu njengoba ningamhoyanga ngoku bodoti. Yeah. Right. Wethu Strongs mntakwethu uThixo uhlala eneplan into engayitsho kuwe. Wena just hang in there qhubeka uthandaze qhubeka ukholwe kuThixo wakho. Ukholo liyamncedisa umuntu. Ndisuka kwezo meko ndadlula kusala kuyadluleka. Ubundibona nimaphambi kwakho ndihlela apha kwakho ndadlula ezintweni mina ndidlule ingakho namandla ohlala apha ndithethe ngela xesha ndinkenenkene ndikhala no more. Mhla kwasole kumama ndazikhatha pha inyembisi ndathi ububhanqa obu bale family ndiyazikhupha apha ngoba ububhanqa. Because akho nto baluncedo ngayo more than bayandisenga benza sure bayandisenga. Yeah. Ndithe uthi umamabo amen sisi uthi uwethu okay ndiyakuva sisi wami kuzawulunga wethu hang in there kuzawulunga. Ndidlule mina ezintweni andihlelanga apha ndithetha kuba ndingathi ndiqhafuqhafu ngoku. No ndidlule ezintweni. Ndidlule ezintweni ba uyalazi balam uba ulazi ubuyele back phana ku YouTube ungene ethi Mercy Makwelo 326 uhlale pha kanye ku part 1 uqale pha unyuke nalibali lam bekukhe kwanzima but uThixo yakwazi umkhupha umuntu entweni amfake entweni ndisentweni ke ngoku the good one nothi laba bhanqa ndanifakwa kubo ila family. Yeah. Uthi uazo apho indihlekisa khona nabo abathandani badityaniswa nje kuba befuna uzivisa kamnandi ngohleba wena injalo iba njalo azo. Ixesha ke guys liyahamba manigqibezele ke ngestory because ndizokuyenza enye isession ndawuze ndibuye next week ngoku. So ndababuze ke nigqibele lento yenu lo meeting nigqibele so ndithele baphele bejongana masibejamelana ndabe ngiqonda ba anaxesha leno banicinga ntoni ngam ndikhuphile lento benifuna ukuyikhupha ndogqiba bacaba xa begqibelene ndaphuma ngalomnyango zandikutya ukutya komncebo kamama guys nakula ingoma nangengomso zandikutya ukutya kwapha kodwa kuthiwe imali yam zandikutya sanditye inyama ndandiyibona nansi ndiyithanda ndingubani inyama ndayincama inyama ngalamini ngoba kaloku aba bantu bathembakelanga. Ndimka ke guys ndabe ndiyalishiya ikhaya ke loo mini lakamakhulu. Ndithe mna mose ngomlomo wami ndadala pha ndatshilo ndathi laza zindlumaziwe ziwile ke mose izinto xa kunamhlanje bendikhe ndagoduka bekunini ndigodukile ngoku kube kuzawube ngumgidi womntanam ndigodukile apha ngoku December January ndayojikela pha ekhaya. Xa ndifika pha izindlu zithe robho ziyawa ndathi good mabaqale phansi ke bazakhe aba bantu bebebanga izindlu ndathi good ndathi ke ngoku azikakawi zingekathi flat ihlala pha phansi ibhaxa ziya khona mhlawumbi noba sezilele ngoku. Ewe lombo uthi uThixo ngezwi lakhe power of the tongue. Yeah, power of the tongue. Ndalisebenzisa imlomo wami ndathetha ngawo. Phumla uthi kukhulu okufundisileyo namhlanje. Enkosi sisi God bless you. Yes, enkosi Phumla.
uthi uphumla sorry uthi ukhanye ndiyarentelwa ngumuntu womuntu ngenxa yokuba bandilahla kwakuphela umsebenzi nemali. Wow, ziphi ezi family? Kwenzeka ntoni kwi-families? Luphi uthando? Imini iBhayibhile njalo ithi masithandaneni. Luphi olothando? Wesolo family lona, luphi olothando? Ndithe mna abantu baze baphume ngaphandle beyothengisa impundu ngoba kaloku akukho support apha endlini. Yintoni loo nto leyo? Into enjani leyo? Kodwa the minute uphakama bonke bayaleqa, baza kufika bakungxamele, bakukhawulezise, bakuthande gqithi. Oodoti akho thando phana, bazokulanda, bazotya imali yakho oodoti. Yileko mna ndivala ngeyam imali because ndisebenza nzima imali yam foba kudlalwe kanjalo ngayo. Ndisebenza nzima, ndivuka apha phantsi ngo-3 ngo-2 ndihleli ndiyasebenza mna foba imali yam idliwe ngoba kanjalo nje. Never again, never. Ndithi ke bethuna ndabe ndiyemka ke ngaloo mini ekhaya ndichazele, ndaphinda ndabuyela ngoku bendihambile ndayotsheka pha, ziyalala ezazinto basezilele zithe bham ngoku. Good. Aba bebebanga izindlu mabaqale phantsi bazibhilde. Ayingumzi kamakhulu egqibeleni lo, ayingengumzi wabo aba babangayo bapha kulaa family iphambeneyo, ifamily ephambeneyo leya. Ndazikhupha ke kodwa ke kulaa family yabe iyaphela ke indaba ithethwa yalaa family. Ndiyaza ke ngoku apha ndibuyile ke ngoku guys, ndabuyela e-UK. Xa ndifika ndimke ndihlukumezeke, inhliziyo yami incinci ngaka. Ndihlukumezekile but ke ngoku kufuneka ndiqine ndomelele ndizixelele uba iphela la le nto kusalayo. No, le nto yale family ingabhadlanga iphelela la. Asobe ndiphinde ndidile nale nto mna. Umuntu obendiphilisa le mpilo ingacacanga ndinyamezele akasekho. Andiphindi ndiphile obubhanqa mna. Uthini uNolitha uthi wow sisi uyandomeleza, mna owam umama wathembisa ubrother wam ngendlu yam ndathengelwa abantu ndamka. Wow, ivani ezo zinto. Kohlakalo engaka yefamily zethu. So akuyo yam yodwa le family ikhohlakeleyo, nezabanye abantu zikhohlakele, niyazivela namhlanje. Baninzi ke abantu bengazithethi ezi zinto guys, besithi go through into ezininzi. Abuze umuntu, hayi njani ba uthi mama wakho akakuthandi? Yebethuna uyakuzala umfazi ogqiba ngakuthandi. Just like ba nendoda ikuzala ogqiba ngakuthandi. Indoda ke wena ke bede benze eziwesi bade baba rape abantwana babo. Bobubhanqa befamily ezinithetha ngazo. Ungamane ungabi na family, ube wedwa uziphilele, ube inkomo edla yodwa njengami ngoba mna ndiyinkomo edla yodwa. Luckily ndisenabo uphumza, ndisenayo umpetshe, ndisenayo usiphelele, ndazikhethela bona boba yi3 kula family ininzi engabhadlanga, ndazikhethela bona. Andikhathali noba bafilisha njani ngoku nje mandithetha into endiyithethayo, mababone uba mabathini. Mababone uba mabathini. Yes, ndabablock abathi sisabonke futhi. Right? Ndafika ke ngoku mna e-UK. Xa ndifika apha ndiqhubela ke ngoku elibali lam omnye wokhazini bam ebengekho phana kulaa mngcwabo. Ndilichuba uba kuthi kanene after ndimkile nje immediately uthini usikhonza uthi Nolitha yaze yambi uza nayo, yaze yambi uza nayo sisi. Yes guys, abantu bathi go through izinto ezinzima. Nolitha uthi eyam indlu ndiyichithe ngokwam namhlanje, siyinyoka nesel ndiyarenta ngoku, ndirentela nabantwana bam. Wow. Uthi uphumi ngela xesha ndandinemali, ndandingumntu but today ndililolo eligulayo, eligulelwa nangabantwana kunzima. Wow. Izinto guys abantu abathi go through kuzo zinxa yezifamily. Zifamily asowish nimamele. If nibaphethe kabuhlungu kanje abantu enizalwa nabo, niphakame namhlanje nitshintshe izinto. Andidwabi aba ngoba ndiphambene apha enhlokweni, ndibhadle ndithemu qha ezi zinto uThixo ufuna ndizikhuphe ngalomlomo wami. Abantu balungisa apho benza ka wrong khona, ngoba ingxaki abantu bakaThixo abazazi izinto ezibuhlungu abazenza kwabanye abantu. Barelaxile, bayaqhubeka benza ukungcola left and right. Ngoku le platform kufuneka mna ndidwabe, ndivule lo mlomo wami, ndithethe izinto ndithe go through kuzo kuphila omnye umuntu. Ezi family zikhawuleze zitshintshe izinto. If ningazitshintsha izinto again uThixo uzawudila nani, because uThixo ivula amabomu le platform uba makube nje kuthethwe ezi zinto zingathethwayo zifihlwayo. If ke ngoku ifamilies again after yonke le nto ndiyithethe apha namhlanje akho nto itshintshayo, uThixo will deal with you guys one by one. I can only tell you that. Yeah. Ndithe mna last time mna xa ndiyeli kuThixo ndayothetha noThixo, mna uyawuba ngathi uthakathi ungathakathangwa ngumlomo lo wam, because ithi iBhayibhile power of the tongue. Gadani izinto nezithetha ngomlomo wenu ngoba it's either ziyachitha okanye ziyakha. Yeah, kutsho iBhayibhile kutsho mna.
ndithe mna impilo yam ndizama by all means ukuyiphila ngokweBhayibhile. So xa ndiza kubetha mna ndikudwanguzise ubuya ndiphambanela, ndiza kubetha ngezwi ngoba ndibuyela phaa kuThixo ndithi hey, yandiphambanisa lo, sort this one out. Yeah, ngoba andizoyiphila mna impilo yokungcutheka never again guys. Ndiyiphilile impilo yokungcutheka almost all my life, never again. Ndithe u-2025 yena yedwa ngowam ndedwa, ndizawuhamba naye straight, ndizayiphila impilo yam futhi ndizayiphilisisa. Yeah, ndiza kuyiphila ndiyiphilisisa. Akho mntu ozakwenza nto futhi ngaloo nto. Igqwirha lona nedimoni naba banejelasi akhe bandizame kulo nyaka, ndiza kunidlakaza nditshilo, ndiza nivuthulula mna. Ndithe mos ngalamini kwakufumama engcwatywa wehla phaa nomhlaba, kungalamini kwavuka ingonyama kum, kwavuka zonke izinto endezenziwa ngabantu ezimbi emhlabeni. Wabuya ke ngokuThixo yena kulo nyaka wathi hey, nantsi iprogram tshona khona, khupha yonke le nto igcwele apha kuwe because awusayi uphinda ube nayo iplatform yayo. Abantu basemhlabeni bakunyathele bathethe ngawe bakakubi ugqiba bokugqiba bakushiya apho udlakadlaka ubokoboko. Ndithe inhliziyo zethu zanceda zifihlwe ngoba into ezilapha ngaphakathi silimele sibokoboko. Kodwa mna ngam ndiyala ngam 2025 ndiyanqaba ngam, ndanqaba ngam ngalamini kwakufumama. Uthi uwethu oh man sis, yes ndiyanqaba mna ngam, not ngo-2025 from ngalamini kwakungcwatywa umama ndambona sehla ngebhokisi ndathi pha cut. Yeah, ngoku ndathi cut ndibe ndilungisa ezinye izinto. Ngoku kulo nyaka ndithi self phambili, yonke into endiyifunayo mna funeka ndiyifumene, and akho gqwirha nadimoni nantwena jealous eza kundimela endleleni yam. Zonke izinto endifuna ukuzenza nempilo endifuna ukuyiphila ndiza kuyiphila apha phambi kwamagqwirha namadimoni, ndakhonda bazawuyenza ngaloo nto. Ndibene ndibonile ndonwabe gqithi pha. Uthini uNolitha? Uthi sisi iinyembezi ziyazehlela, I failed my kids. Ndizama ukonelisa wonke umntu kwelaa khaya, ndokhile mna sisi. Uyava ke ngoku? Uthi imbi guys, imbi. Tshintshani zifamily indlela enibaphethe ngayo abantu benu, phumani kulo kona. Okanye uThixo uzawudila nani ngoba kaloku mna njengoba ndithetha apha ndithethi ngoba ndiyanqwakuza apha. Ndincame ixesha lam ndazohlala apha ngoba uThixo ufuna ndenze le nto ndiyenzayo. Andithandi ukuthetha ngempilo yam but ndaze ndayamkela, ndade ndayithanda ngoku ngoba kaloku kufuneka ndifundise abantu bakaThixo ezi zinto. Xa abantu bakaThixo bengajiki beguqula indlela zabo zokwenza izinto, uThixo uza kunihoya, nam ndizamkhululela uThixo ndithi ye Thixo hoya aba bantu. Uthi uAzo uyasheka izandla pha, uMrs S pha uhlaba ngenqindi. Sure. Uthi uyuza pha, oh sisi uphi? Ndinyiswa yeyam ifamily ngakumbi, ubrother wam unjalo nje ndiyamthanda, buza ba ndiyacinga uba inobuzama ukuthi uba ngubrother wakhe. Yes, izinto zithi go-to kuzo ke guys ezi. Liyaphela ixesha guys, andicingi uba ndizofika kule UK naloba uThixo wenza ntoni, but ndizayithi ndiqhube sekusele how many minutes, imbalwa kakhulu. Ndithe ke ngoku mna xa ndifika apha e-UK ndiyakhala guys, ndibokoboko. Ndibokoboko entliziyweni. Ndithe kholo cousin lo bengekho phaa emngcwabeni ndiyafika ke ndiyambalisela elibali. Hayi ke sebendipeyinte bonke phana kuthiwa yo akasanga lowo use. Akho mntu othethayo ngoba bekutheni uze ndijike ndibe yila lion ndaba yiyo ngalamzuzu. Akho mntu othethayo into yoba kaloku thina besithe ngemini yomngcwabo kamamakhe asamnika nechance yohlala phansi akhali iinyembezi endaweni yoko samenza isifologu samehlisa samonyusa sifuna le sifuna leya. Uthi uNolitha ekhaya khulu lavuswa ndim nasekhaya ndokha, kodwa namhlanje ndihamba ndirenta, ndiyabulela sisi. Ewe suba hoya Nolitha, hoyana noself ngoku ngoba aba bantu aba xa befuna usebenza ngawe abanandaba noba wakhala noba kwenza njani. Nditshilo kuwe ndandikhala mna ngemini yomngcwabo kamama, akho mntu wayenaxesha lampa. Uthi uyuza sithandwa sam ndibawela uthandaza nawe, my contact number. Ewe kuthiwo ke Nolitha nazo inumbers Nolitha, thatha, ndiyacinga uba uthetha nawe uyuza athandaze nawe Nolitha. Ndithi nike guys ndipeyintiwe ke already, bayakumosha mashana bakathi kodwa bakupeyinti into zabo ezo. Uthi uwethu banjalo ke xa uzilwela, yes, bathi usile yer family anabhongo. Ewe bandipeyinta bandigqibisa ilali, bandigqibisa zonke indawo ongazicinga ba kwathiwa use ukufa lo siyamazi. Ndakhe ndagezela abani nini phi mna ngoba ke even ngalamini ndimka kula mngcwabo kamama zange ndikhuphe amazwi, ndangena emotweni yam ndarhuqa ndimka qha. Uthi uDaisy enkosi sisi ngamazwi akho sonke sihlwelwe kanzima uthi uzibone ungeyonto. Yes, okay.
right Daisy, enkosi. Anikezelanga mntu ndithethele befuneka ndiyithethile ndazikhupha qha kwaba bhanqa balampilo babefuna ukuniphilisa wena phezulu kwale bese ndiphiliswe ngumama ndanqaba ngam ingxaki nje kuba ndanqaba ngam ngoku bahamba bethetha ngam kakubi bathi mina lo ndisile kulapho ndabona khona ke ngokuba xa uthi ndisile ingathi lelo naxesha funeka ndise uzothetha ke ngomuntu evakalayo uyaqonda because kaloku xa ukhupha izinto ngomlomo wakho abantu they take it as uba usile baye ukumamela ithini message uthini lo muntu xa egeza ukugezele wathini ayinagama but ndisile ndathi good kule ba naxesha mabathe ndenze njani okusala yandibulalanga mntu ndimke nesiqu sam esi bebefuna ukusiyuza nemali yam lebebefuna ukuyiyuza oh damn it yeah ndafika ke ngoku mina apha e-UK ndithe ndafonela lo cousin ndamchubela elibali lam bengekho mosini emngcwabeni ndimcacisela uba kwenzeka intoni pha ucousin wam ke ngoku waba ngathi umamele uthi umanto good hearts ziyatsho pha good manto yeah lo cousin wam ndiyamchubela elibali ngabunjalo balo andifihlanga nix wabe naye ephambene ligezi uba yemani ngumntana ka-sister kamamam ugqibela umamakhe ngokugqibela pha ekhaya uthi the favored of the Lord xa uthetha inyani usile ewe injalo funeka singathethi sithule uze bave kamnandi basisebenze kakuhle ke ngoku basithule kaloku ewe uyuza uthi kunzima noya ekhaya after emngcwabeni kamama 20 years yonke uyavala kwikhaya lethu ulenze lakhe no wow izinto bathi go through kuzo abantu andazi noba bantu zifamily ndini nimamele na lungisani ihambo yenu ndifuna abantu xa ndiphiya ndibuya next week apha bengqina besithi izinto nefamily yam sesiye sazilungisa if azilungi mntakwethu yeyiphuma nesiqu sakho awuze wedwa emhlabeni awuzenga namntu apha phuma nesiqu sakho for the sake of your peace phuma nesiqu sakho inhliziyo mayihlale emhlabeni kaThixo ibe happy nindibonile nditshilo baba ngoba ndisespain mina nindibonile bendihappy kanjani ngoba kaloku andinasixaka-xaka safamily nasixaka-xaka samntu otsala-tsalana nemele imali yam ngoku ndityapha kum umntanam omdala una-20 years begqiba 20 years just now ngojuni ndimkhulise nzima yena qala ndimthwele ngamazinyo ndamkhulisa ndamgqiba yena qala ndimkhuphile epokothweni yam makaphume kum aphile yakhe impilo ndiyeke ndiphile yam impilo nemali yam endiyisebenza nzima yeah so lo cousin wam alive elibali uthi khomi but bathanda frexa kaloku hayi mna batsho bancama soze kom yabhoka laa nto nemali yayo right ukhazini wami ke bethunana njengoba nditsho alive elibali lam akhale kunye nam abe ngathi uyandi-understanda lo use-Israel nje nditshilo bekhala nam oko ekhathazeke gqithi imeko yam but ebengazondinceda nganto because akekho yena qala masidlule ke apho lo ndimxolele ezi ndaba ke ngoku sekunguye konke ndifane ndaba close naye ndimane ndibalisa ke ngoku apha kuye ndimane ndibalisa yebantu bakulo Yesu andazanga langa lithile mna ndiyalala mos xa ndithi ndiyalala after ndibuyele emakhaya andiliye kulibiza elegama ndizawublockwa ndiyathi ndiyalala andiphuphi kakubi guys ndiphupha kakubi kuze kube ngathi kunabantu apha endlini ndingumphuphi mos mna ndinixelele kuba ngathi kuba khona abantu apha endlini abathethayo kuyambombozelwa kuze kube khona ii-sounds guys ubugqwirha beefemeli zethu yeah uthi uNandi andisakuthandi nam ndifuna ubaxelela indaba zabo because kudala ndithule ndimane depression now I decide no honey phuma kuloo nkona ye-depression ayidalelwanga wena loo nto leyo phuma kwaba bantu xa bengafuni ukulungisa indlela yokwenza izinto phuma kubo nesiqu sakho thatha uself umke noself baleka noself ushiya aba bantu babone uba benze njani yeah uze wedwa emhlabeni ofuna ukuyikhumbula and uThixo akazange akudala into bamabungcumutheka apha emhlabeni wakhe uThixo ufuna uhappy emhlabeni wakhe wenze uzamkhonza kakuhle uzomkhonza nini uThixo lebele kuba ne-depression ububhanqa because i-depression esiba nayo esiyifakelwa ziifemeli zethu xa uyinotice ayi-depression ebubhanqa le but ubungaphathathi isiqu sakho ubaleke naso uzaba right gqithi buka mna ndi-right ukufa ndi-right gqithi ofuna uhlale ebomini bami yahlala but kufuneka uhlale usezingqondweni because akukhikha out ndikukhawulezisa uba uzosokolisa ubomi bam mna out ukhawulezisa ubuza uhlala ebomini bami hlala ngembeko ngoba kaloku ispace endinaso sincinci kabi ubuza uwastana nepeace yam ipeace yam nje uyiphehlwezelisa andizingeni andikhathali ndithe noba ndizalwa nawe noba uyifriend noba ungumntana ozalwa ndim yeyi ndakukhikha out fast mna nditheni mos ndimind uhamba ndedwa andimind ukuzenzela izinto ndedwa ngoba ndandize ndedwa emhlabeni so ndilibale loo nto mna zange ngenayo nethwini ndandize ndedwa kanje
abantwana endizobazi umntana endimzeleyo ndizodibana naye kulo mhlaba naye ngokumdala over 18 makasode ubomi bakhe aboma makenze njani ya uphumi uyahleka pha hleka phumla hleka uNobu uthi ndabagqibela ngo-2015 I only see my mother and my brother much more peaceful. Good. Peace bethuna phambili, peace phambili. Uthixo sibizele ipeace emhlabeni wakhe hayi ubhanqa sebuphila apha kungacacanga ngenxa ya next person. Khomi uthi hlala ngembeko mntase. Ewe hlala ngembeko because ngakugingqa anytime ba wenza ubhanqa bomini bam. Ndakugingqa fast mina. Impilo yami mandiyiphile in peace. Uthi uwethu ungaze umlahle sisi umntanakho hayi andimlahlanga ndimfuna efunda irresponsibility. He's old, he's no longer a minor, he's 20 years old. He must learn to ukuphila impilo yakhe engena nam phakathi. Andifune imali yakhe nditshilo mose mna imali yakhe yakhe andifune 50 rand yakhe unalo phiso wam umntana ndifuna imali yakhe ngoba ndiyayisebenzela imali ndivukela apha phansi ngo-37 nabantu belele ndiyasebenza ngoba ndifuna uxhomekeka mntwini naye ke andimfuna axhomekeke emalini yam especially phakude ndimkhulisile u-18 years ndagqiba ngaye ndamolusa. What else esele bandiyenze ngaye ayikho. Ewe ndiyawuncitha apho ndikwazi uncitha khona emveni koko angandifaki nje kwingxaki zakhe zemali. Uthi uyuza ithwani into enje bakhonzi ndifuna ukwenza izinto zasekhaya avele phofu uhlala nomfazi ongenakhaya. Phendulani bethunana phendulani. Uwethu uthi oh yes good. Umantho uthi uthetha inyani yodwa va good. Makuthetha inyani guys ixesha lesibe sihananisa sithetha izinto esingacacanga apha liphelile ngoku late. Uself phambili nditsho mna kuni self phambili noba beninibonile ngoba bendihlele phana eSpain ndikhala ngo self love matters. Ndithi self care matters. Andidlali andibhale zazinto mandiyanqwakuza apha. I know exactly what I'm saying. Yeah. Uthi uMrs S pha uphendulo u@user zenzele kwelakho ikhaya ndiyacinga utsho yes. Ndithi ke guys ndangilophupha kakubi ke ngoku mna ndinamaphupha apha kukhona abantu abathethayo apha kule ndlu indlebe zam zigcwale guys kuthetha izinto ndiqonde yayibenona kanti siphi na ngoku kwenzeka ntoni abantu bandilandelisile ke ngento zabe zemdaka benze njani. Ewe ke ngikwafuneka mna ndiphinde ndiphakame ndime ngenyawo ngomthandazo. Uthi uNoni ndikuthandela inyani nono inyani mntakwethu kulate kudala samamela ubuxoki apha sibe sithethelwa izinto esingazivayo apha ziteketiswa kufakwa amaflower apha sugar coater yonke lonto hayi liphelelo xesha ngoku ufuna kuthethwa izinto ezi. Ewe abantu bakaThixo bancedakala apho bakwazi uncedakala khona. Ewe silapho ngoku silapho iBhayibhile yasivumela sivula umlomo sizithethe izinto. Ewe ya ngoku ndingiloko ngoku mna unamaphupha amabi left and right ndiba ngathi somandla kwenzeka ntoni kulomzi wam ngoku. Ndabuya bendihleli ndinepeace eUK ngoku ndiyabuya mntakabawo hayi andisakwanolala ebhedini ziyandigedisa izinto mntakabawo after ndibuye kulaa mngcwabo kamama. Ngoku mna ke ngifuna ndingene kwi-fasting andithandazi ndibuya kusasa kubi guys endlini yam ngomzuzu ndihlala ndedwa on top of that ze nikhumbule ndithi ndilele indikruthi into mntakabawo nditatazele kulaa bhedi kube nzima nophakama ubone uba ndizawufela phaa kulaa bhedi ndinixelele ke mna ke izinto ezindehleleyo mna. Ethi user sisi if unawo amandla wokwenza into zakowenu veske uzame uthini umhlaba uzokhele uzame umhlaba uzokhele indlu ndiyacinga yeah. Okay kutshiwo ke ethi user bethuna ndaqhubeka ke ndiphupha ezinto ndingazaziyo uba zintoni. Ngelinye ilanga ndinalo cousin wam nditshilo mosiba ndimchubele ezindaba zaphana emakhaya ebengekho and cousin wam was with me. She supported me ngendlela esisimanga andazange ke ngobusuku obuthile caba cousin wam udakwe kamnandi. Weke ngoku njema edakiwe nje uyendibasela bendibasela ke mosiba phana kuyathethwa ngam kuthiwa ndigezile kuthiwa ndinjani bana bhongo lam zonke ke ezazinto ndabe ndiqonda masana xesha lababantu nanoba bathi ndithena naxesha lalanto akho kwapati yobomi bami ezawuncuthuka apha ngoba ndizikhathile ke period kubo mababone uba benza njani ngoba bafuna imali yami abafuni mna imali yami bafuna ukuthi take over kulaa msangano ndandiwenziwa ngumama nabo bafuna ukuthi take over nabo batya imali yami. Ndathi no it's not going to happen. Uthi uDaisy bendidinga ukuyiva lento kuba kufuneka ndenze izigqibo. Andiyazi mna Daisy lento uyibuzayo abantu abayaziyo bazokuphendula apha kwi-comments. Andizazi mna ezinye izinto guys ndaze izinto ezininzi kwelicala lakamoya ezinye izinto ezininzi andizazi mna guys kodwa endikwazi ukuyiphendula ndizayiphendula yes.
Ndathi ke ngoku ndisajonge leyo yalo mithandazo emininzi apho ndithe mina ngebusuku obuthile ndathi ndilele kungena imessage kube khona into ethi vuka vuka umoya ke guys uyandivusa mina ndiyakwazi ukuthi bendilele kamnandi kube khona into ethi phakama. It does not matter noba yi-10 minutes ndisandulala umoya oyingcwele uyakwazi undiphakamisa fast uthi vuka ndivuke. Xa ndithi ndiyavula amehlo kube khona into ethi thatha ifowuni yakho andinaxesha lojonga ifowuni but oko kwangala mini ndayazi into yoba xa uvukile ubukho uwenze sure uyayitshekha ifowuni yakho. Ewe ndayithatha ke ifowuni kwabe khona into jonga ifowuni yakho xa ndijonga efenini hey kungena ivoice note ngulokhazi nami ndiqonda abantu noba uthini ukhazi mandifuni ndimamele. Xa ndithi ndiyamamela yiyo kuthethwa ngam mose apha bezingam indaba apha ndiyahletywa guys ndihletywa ke ngulo bendixelela yena zonke izinto ndimchubela uba kwenzeke intoni pha engathi uyandisapota kanti umntu kaThixo akekho kule nto sithetha ngayo. Ewe naye ungenile ngoku phaa kula mayele neza zitori kwakuthethwa ngazo ndinguloko ngokumxeleleyo mna immediately bajonga apha ke wena ke ngoku kule list bendikuthembile ngoku wena kwawena ke ngoku ubhizi uhleba ngam nihleba ngam imessage izongena kum yayingafanelanga ize kum la message guys into zikaThixo yangena kum imessage ndeva uba okuthethwa ngam apha ziyakhipha akho nto engathethwanga ke guys ngam yo amdizi yo guys xa andifuni ukuzazi into ezithethwa ngam ila family. Ngalamini ngoba busuku bangalamini ndahlala phansi ndihlala ndaphakama ndahlala ngempundo ebhedini yami ndalayita isibane ndenza sure ba kwanto ekuthiwa yifamily hlaba udelete bebesendile mose abanye babo including lo cousin ndithetha ngayo ndahlaba delete ndashiya uPhumza ndashiya usiphelele ndake ndasala nabo bayi2 khona ke umnyukazi nami uMpeshi naye wayekhona pha kulamncwabo naye ndandimhlaba uBlock uMpeshi ke siyavana sikhule sonke iminyaka but naye wayeselistini kaBlock but ke ngoku uMpeshi wazama inzame uba masiphinde silungise ngoba lo sikhula sobabini besithandana gqithi noMpeshi wazama ucacisa ke lakhe icala ba hayi yena kwenzeke intoni kwathini saxolelana ke noMpeshi ndamgcina uba ndisamgcinela namhlanje. So impilo guys it's a matter of xa ufuna uphila ube sezingqondweni apha upstairs nalapha enhlizweni uchoose uba ngubani ohlala ebomini bakho ngubani ofokofayo because bayagulisa abantu basemhlabeni bayakugulisa uyolenda esibhedlela idepression ungazi noba ubufike njani kula depression kanti zezi zinto zinasileyo wonasile ububhanqa basemhlabeni uthi uazo akho nto ingumuntu nonsense umuntu ndikuxela ngomuntu mina abantu izinto abandenze zona emhlabeni aba befamily yami andikakayi kweza thomi ndibekile mosiba le thomi phana pha ndithatha ngefamily ngoku lo ndimane ndimchubela indaba kanti nayo selistini uyachutye kuyathethwa pha kuyathethwa ngapha wathi uThixo ke masike sise ngapha imessage ngathi good hlaba uBlock ke mina ke xa kulapho since that day ndisahleli nabakhazini bayi3 like the grand omnye nomnye hayi makanimele ndithe ndithi so lo auntie wam intombi yakhe ndatsho kuye ndichazela uba ndive njani kwenzeke intoni ndithe ndiye ndakhathazeka kangaka nguye because lokhu kudala simane siklashana ngento ezidibene nemali why engada anotice into yoba andiyithandi indlela enza ngayo izinto wayepha kuye ndimxelela uba makathini makabuyele back ayomxelela uba this is what I don't like. Nicimba la mama wakho wavakalelwa zange avakalelwe enhlobo yena into angasoza yenze ukucela uxolo mntanini andingumntana ndingumfazi nandisuke kwendini mina noba bendingumntana umntana uyadeserve uba makuxoliswe kuye kuthiwe I'm sorry. Nomntana abantwana bethu siyabamosha bebancinci umntana xa umoshile ekuxelela ubuva njani uyadeserve uba yithi kuye mntanam I'm sorry. Mna ke I'm sorry zange ndamfumana oko ndikhula nje andimfumana I'm sorry ezithomini andimfumana I'm sorry ezifriendini ufumaneka nzima I'm sorry nasemitshatweni nasemijolweni bububhanqa obubempilo. Yilento ke ngoku mna ndithini ndikhetha uself ke ngoku mna because mna no self asinangxaki ingxaki siziphathelwa ngabantu khetha uself xa kulapho ke ngoku mna ndibe selfish kweso sithuba ke ngoku ndinga-understandwa ngabantu ba like ngumntombazana lo mfazi onjani intombazana enjani le uself naye asinazingxaki ingxaki zethu azikho ziza nabantu ingxaki kuthi noself sizihlelele sizonwabele. Uthi usikhonza bethetha noDaisy wakunceda sisi uThixo ngoba bezaba ingozi kuwe ngoba wawucinga ubalisela umuntu oright injalo injalo siyadwaba guys singayazi basidwaba kwaba bantu kanti basibetha phansi kwabona ngeshwa ke abatyhilwa bonke uyadwaba udwabe kanti hey bayakusebenza aba
uNandi uthi ya sisi undikhulule uThixo ukuthumele kum mna ndidliwe imali ngumama phila engandifuni kwayena molo Nandi ndithi kum 25 years down the line ndisenza into eyi-1 ngoba loku ndadithi ndenza izwi beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Ndimenzile elo lizwi ndahlala kulo iminyaka ndabe ndilimala apha ngaphakathi. Ndilimala izwi ndenza izwi ngela xesha. Uthi untombi molo sisi molo ntombi. So zizinto ke guys na endidlule kuzo ezo. Ndabe ndithandaza ke ndingayekanga ngoba ngoku kwakusekwenzeka ubumnyama ubumdaka ubuxakileyo kule ndlu yam all the way from emngcwabeni kamama bendikade ndizihlelele apha ndinephisi kule ndlu yase-UK. Ngoku ndiva imimoya endingayi-understand yoba isuke phi. Hey bethuna xa ndithi kunithandazani sanulibala kuku-enjoy ubuthongo ubusuku nemini everyday bubuthongo nifuna laba 8 hours benu naba 10 hours benu kuyasetyenzwa baphanda kulelwanga. Vukani qwa ngoba nibethwa apha endlini qala ziifemeli zizimo babona behleke ekuseni bevuka behleka ubusuku bonke abaxakekile babhizi nguwe bazovuka ekuseni bahleka phambi kwakho bancumeze benza into uthi sijabsa iqiniso lelo sisi. Uself soze akuzwise ubuhlungu njalo. Uself uhamba naye uself kwenzela zonke izinto uzifunayo. Akuthanda uself umthanda uself udile no self. Ndithe mina ndiphuma ngalomnyango ndizihambele ndedwa kule khanda nangxaki mina kuhamba ndedwa kwapha eParklands bendinganqeni mos nokuvuka apha phansi ndizihlale elwandle ndizihambele ndedwa ngo5 ngonyezi ndiphola apha eKopo because xa ndindedwa akukho sixaka-xaka ebomini bam akho zingxaki. Ingxaki ndiyayazi uba ndim mna ndiyathetha no-self ndibe ne-meeting no-self beyabona ke ngoku-self hayi masingayenzi kanje mna xa undiva ndithetha no-self ungashoba khona umuntu wesibini ndithetha nam mna because xa sithetha no-self senza izinto eziphosha but xa ukhona umuntu wesibini wesithathu oh no khona ingxaki. Bantu bakaThixo ngoba balunganga inhliziyo zabo zinyeki azihlambulukanga zifuna uklinwa zimdaka inhliziyo zabantu bakaThixo. Uthi uNandi ndivukile ngoku ndingena ndiphuma esibhedlele zi-operation now and again kanti ndibethwa kwangusisi lo molo family zethu ezo. Xa umzali ekwazi ukuzala aphinda kuzonde ubucinga uba usisi wakho nobhuti wakho nobani bani makazi kuwesi ke kwabo malume kuwesi apho utsho kumsisi kubi kum le ngxaki wawukuyo yile ndikuyo uzawuphuma mntakwethu uqina isibindi qha unyule uself monyule uself ngoba ubhanqa umbeke ecaleni right. Ndithe ke ndadlula ke kwezi zinto zonke ndizichazayo apha abantu benkosi. Now into eyenzekileyo ke ngoku ndafika lokhu mna ndithe mna ndingumthandazi mos mna ndiyamkhalela uThixo xa ndibona uba izinto azihambi ngendlela ndamlilela uThixo. Thixo no khona into ezingadibaniyo apha andizokwazi ke futhi na uphila impilo engenzi sense andidibana uphila impilo engenzi sense. Thixo kaloku mna ndibuya ndizezwini lithini izwi ndaya phana ezwini ndathi ithi Proverbs chapter 26 verse 27 it says whoever digs the pit will fall into it. If someone rolls a stone, it will roll back on them. Kutsho izwi akutsho mna. Ndogqiba ndivula umlomo wami ke ndithi wena zwi yenza ezinto udume ngazo. Ndithe mna abantu bakaThixo bangacinga mfama uyathakatha badwanguza uThixo babetha ebenza izinto ezi manto uthi amen. Ewe ucinga uyathakatha uthakathwanga lizwi. Litsho izwi ngoku zaliphinda lithi whoever digs the pit will fall into it. If someone rolls a stone it will roll back on them. Good. Ndiyawathanda ke mna amazwi anjena ngoba lokho andikwazi ukuzilwela ndilwa ngezwi mna. Le nto uThixo ayithethileyo ke phaa izwini lakhe makayenze ndim ke ngolutshoyo ndithi uthe umlomo wam ndiyakwazi ukudala ngawo makwenzeke ngoku hayi ngomso. Ndim ke lo nditsho phaa kuThixo mna. Uthi umamabo amen sis. Yes. Lithi eyesibini ivesi Ephesians chapter 6 verse 12 says, for we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authorities to the unseen world, against mighty powers
in this dark world and against evil spirits in the heavenly places. Our own families busy bayasebenza ebusuku izinto zobumnyama abantu esizalwa nabo ucinga fanele ngoba ngumntakwethu lona ngwasekhaya lona wo nansi ngoba babhizi baxakekile pha kwizispirit zabona izinto zabazenzayo zimdaka ebusuku. Ewe uphumla uthi oh yes. Right, umbuzo ke ngokwendiphela ndizibuza wona uthi uphumla amen Phumla. Umbuzo ke endinawo uthi xa umuntu edecide ukungcolela omnye umuntu ade akhe amayelenqe to a point yoba umuntu kaThixo akhethe ubuxoki, uthini uMantho uthi uxolo sithandwa ela loqala likubani? Liku-Proverbs chapter 26 verse 27. Uthi uNhlanhlo amen sisi. Bantu benkosi liphelile ixesha ndine-minute kuphela andazi noba ulifumene na ivesi. Proverbs chapter 26 verse 27. Uthi uMantho enkosi Mantho ngokundijoyina. Right, so ndisathi ke mna kombuzo endizibuza wona uthi ewe xa umuntu edecide ukungcolela omnye umuntu ade akhe amayelenqe to a point yoba umuntu kaThixo athethe ubuxoki ngo-next person ngezinto ezingazange zenzeke azicreate yena ingqondweni yakhe uve uye eve kanjani na. So ndiyafuna ke uchazelwa aba bantu bava njani niva njani man xa nide ni create izinto ezingenzekanga unqaba uthetha le yenzekileyo. It's okay uba uthi xa uthetha ngam uthethe izinto ezenzekileyo. uPhumla uthi I love you too Phumla. Thetha izinto ezenzekileyo suzithetha izinto ezingenzekanga. Yes. Yeah. Itopic engokwenza uthetha ngayo next week because lindiphelele ixesha kwakhona. So nditheke mna phaka same month after ndigqibela ukuthandaza ndimkhalela uThixo. Mna ke ngoku guys uThixo wavele ndathandaza wathi apho udikwe khona ke ngoku uThixo yila mithandazo yami mininzi. Uneli uthi enkosi sisi zivile amandla mna undiphile ndizoqala ngam ngoku. Qala ngawe sweetie qala ngawe kulate ngoku. Kulate ukhomi uthi enkosi sisi guys ndi mindful of ixesha. Next week ke ndizanibalisela ba after ndililile mna uThixo wazosula kanjani ezami inyembezi. Uthi unolese I love you too darling. Uthi unwabisa sisi ndiphilile namhlanje zokhetha uself ngoku. Ewe zonyule mntase zonyule because kaloku akekho omnye umuntu oza kunyula ngaphandle kwakho. Uzawuqala ngawe. Enye nenye uzawubuya uyibone. Ndizanibalisela ke next week ndoba uThixo wamhle wanjani na. uThixo wandiblessa guys emsebenzini ndabizwa ngemini ethile kodwa manzohlala apha ndaxelelwa ke ngoku mna uba ntombi wena ulanduzile siyayonyusa imali yakho. Nizawuvana noThixo baba yini liphelile ixesha. Uthi umama bo God bless you sis wam enkosi ngamazwi amen. Dimkile bafethu. Untombi Makinana uthi God bless sis wam. Ndizayithatha ke le recording guys ndizayisaphana ku YouTube. Abantu bangayochecka phana at YouTube at Mercy Makwelo 326 izaba khona lapha ku TikTok but uTikTok iyacotha. uMantho uthi bye siyabulela. uNhlanhlo uthi weekend emnandi sisi ndiyojiva ngoku. Ya qala ngoself ngoku ndiyojiva. Uthi Magatyeni hayi man kutheni lakho ixesha liphela. Bye abazofuna ukuyi-uploada i-recording yami baba yini. Oh no, come on. Ayana itheni ngenzi lento ngoku.